Karbi Anglong Rong Asar Amei mate thihek pen KARAA atum chiklo ejon pen ephong chingvai chingsa amei prekjam ahavar along kepado ponbom asonsi Borjan Havar Amei Khatkhati hithi along mei kepado. Sonsi lakha 21 Borjan MAC constituency keparlo Khatkhati Bazar mate Bongrung arong along Karbi Anglong Rong Asar Amei atum chiklo ejon pen ephong chingki chethan amei kepado ponbom vangbomsi Chiti niphai 15 arni Borjan Havar Khatkhati ahithi aklam along mei kepado pon. Alohi sarpo aman pen Borjan VDC Chairman Sonaram Singnar chetongdunsi Rong Asar atum keklem kedam along ansose kacherapdunji anparta bidi sore pidunbomji pusi lamthe ardi doklong pen lamjai pon. Bangso amei along Karbi Anglong Rong Asar Amei tiripi amei pen Ram Terang, Karbi Anglong Rong Asar Amei tiripi meiphu Harsing Ronghang, Karbi Anglong Rong Asar Amei tiripi kongchunbang Langtuk Teron, Binod Bongrung, nongnam kachethangklong alunsepo Sarthe Rongpi atum pen kechenglok nihang nijang Karbi Anglong pen kevang arong asar anparta kaprek kaprek havar amei rong asar meiphu chunbang kedo-an basapi atum lapen kethe keding atum chetongdunsi mesen pen mei pichun pon. Anparta Karbi Anglong Rong Asar Amei tiripi amei atum pen kehang pon mate pherangke athengno ningje pon ateng ke non het jong TVDC census abang ke chokchelang. Athe arong arong damde lapen adim aklong humri dam pen census abang pon nangji. Non TVDC a-census ateng le pute choklap asonsi thek ponlong. Anparta Karbi Anglong Rong Asar Amei along kedo akhei tin arong asar atum aphan raikom nangji, Sixth Schedule raikom nangji lapen rong asar atum aphan panong pontang ajakong mate kehok alo kelongle atum aphan puthot palong-etji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri. Sir Doctor Tuliram Ronghang ahin pen alangli pherere pin pen nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen rong asar do-an atum aphanta certificate mate jakong piponlo. Sitame ajahak la Assam Gazette along nangkeledun angbong ta 50% anbaksi, East ta nihang ta pu, East West ta mane achitim ansi dambomlang. Last Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin pen chiklo jontin ha 2015 pen non an chiklo jontin an padoponbom arong tin pu jat ke chokali la homosti tin tan tin pu ponbom. Lasi nelitum kepado nangkok alam abang lahelo je non kevangji arnisi, TVDC aputhak non la CEM sir nangpinkhalo, lasi so TVDC pachunji aphan si pini ahokpet abangke CEM sir aphansi nelitum memorandum piji pulo sita alangli mo phone nangchikurlo ne vang un-edetlo. Lasi laso memorandum abang han neli hem le vangtena mo alangli banglu longle nangpine pusi alangli nangputhu. Balipathar pen Projan Terang, Karbi Anglong Live.